Saya karmatangan oh hano angle hano merut matangnya ya kemat bo engka bini bumong Haripot Deborma Ramnagar o khampar kamingono bo asayo bini asai poriman mo Ramnagar school poriman ipore bisram gono thangani bo higher secondary first class ni ulo college thanga college thangmani yagolo bo puila master chakri bo chakri manka chakri manmani pore master 2 বছর khlaimani pore bosin tipor rajoni তথ্য সংস্কৃতি দপ্তরা হাই bo chakri wa hapka chakri wa hapmani pore bo chakri কর্মরত অবস্থায় ন সিনি ত্রিপুরা সানি বাগৈ সিনি bo boy uponas Srilanka a boyrok ni bumongka kaisa boyni bumongka jalai topupu te kaisa boyni bumongka pikotor o bini boyrok tabuk university o porijagoi tongo bo sini Tripura rajyoni সাহিত্য সংস্কৃতি পরিষদ ni bo সদস্য এবং ত্রিপুরা রাজ্য bo sini Tripura sani seikreng ninai je sokat ya hamani a sokat bo Solil Krishna Debormani bo sokat manka event taklaibo hanya hai taklai boy mela paimani pore bona hanya hai kumut kundo Chaudhary Sarmanana mungunai kasha hanya hai taklai bonobo sokat ya farpika aboni bore bo bini bardeko jonite karone bo hamia klainai 19/5/2025 horni 11:45 Agartala bini nijini nogono bo ohano yakalangka te bini langma chokha abon bagai bono sengtabo Agartala ni tuboi bini asaimeni hawa to phainai sini babuno bini bufano sokmani jaga simlang a jagaono sokmani ni siddhanta khlainai sengtino o khampar kamio bini takhok bukhok bini bsabote atiyo sajon sengtabo milinai bini ses kajjo seng সম্পূর্ণ খানান বাগৈ seng toyarangi tonglaita bini sajala song ro kojina bini sajala song sala takhoknai borai masa ingkai borai tabuk phaimanlia bo sikimo chakri khlai tongo botini phaimalia bo sajala song takhungoi tabu ortong taw bin thaike jaga ka Ramnagar tam klai Ramnagar ngkai bo asaimani para ingkai Agartala bin nije sonok tongo ingkai bini Agartala ni nije sonogono Mia 19/5/2025 ni horni 11:45 bo ohano yakalango thainya hinkani nizam klai thainya hinka ani dada Haripot Deborma ang bini bufayong totoni kusu hambai